Webnet 7 kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle bir helikopter geldi. Daha doğrusu dün geldi. Bu İzmir'den geldi arkadaşlar. Bu uçmuyormuş. Hemen şimdi bir deneme yapacağız. Böyle kumandası var. Aynı zamanda buradan da açacağız. Şimdi bağlantı kurmak için arkadaşlar bir aşağı bir yukarı yaptığım zaman şu ışığın durması lazım. Evet, gördüğünüz gibi şu an ışığımız durdu. Bağlantı sağlandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alttaki pervane dönüyor. Üstteki dönmüyor hiçbir şekilde. Şimdi bunu sökümünü yapacağız. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, helikopterin sorununu bulduk. Motordan kaynaklanıyor. Bize pinyon dişlisi arızalı diye gelmişti ama lakin pinyon dişlisinde bir sıkıntı göremedim. Çünkü motora elektrik gelmiyordu, döndürmüyordu motoru. Motor dönmüyordu yani. O yüzden arkadaşlar motorun arızalı olup olmadığını multimetrenin DC volt akım ölçer pozisyonuna getirip akımını ölçtüm. Akımın geldiğini gördüm ve harici bir motor bağladım. O arka şu pervaneye döndüren yani dönmeyen pervane, şu üstteki pervaneye dönmeyen motorun çıkışlarına bunu bağladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi deneme yapacağız. Şu motorun da buradaki alttaki pervaneyle birlikte döndüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya motor değişecek arkadaşlar ya da motora bir bakacağım. Tamir olacak bir şeyse tamir edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar motoru söktük. Şöyle bir motor var gördüğünüz gibi küçük. Şöyle. Sıkıntı motordan. Çünkü dönmüyor. Elektrik de verdim. Şöyle gördüğünüz gibi elektrik de veriyorum. Şöyle. Hiçbir şekilde dönmüyor arkadaşlar. Helikopterimiz şu halde sökük şu anda. Bir motoru sökmek için bütün parçaları söktük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle parçalar da burada. Bunlar da bayağı zahmetli oluyor sökme takma işlemleri. Bu motor içini sökebilsem tamir etmeye çalışacağım ama biraz zor gözüküyor. Yani tamirde. Sürtünüyor biraz sanki şöyle çevirdiğim zaman biraz sürtünüyor. İnşallah bakalım olmazsa şöyle bende küçük motorlardan var bende ama şöyle. Bunlar da bayağı daha küçük yani. Burada motoru kaldırmayabilir bir küçük. Bundan biraz daha küçük helikopterin motorundan bu. Şöyle göstereyim onu da. Şu helikopterin motoru. Motorun aynısından daha doğrusu. Bunun motoru var şurada. Arkada. Şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunu büyük ihtimal dışarıdan sipariş vereceğiz ama bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Şimdilik tekrar arkadaşlar motorun kapağını söktük. Şöyle göstereyim size. Yani onun içinde bir sürtünmeden dolayı bir şey olmuş. Şöyle göstereyim. Şu artı eksi uçları baya bir hasar görmüş sürtünmeden dolayı. Sanırım bundan çalışmıyor. Bir de bunun içine su gibi bir şey gitmiş galiba. Şurada bir küflenme var arkadaşlar. Bu yüzden buraya biraz bir şey sıkacağım.
yağ sökücü, kireç pas sökücü. Şuralarda küflenme var yanaklarında. Genelde bunlarda mıknatıslarda sürtünmeden dolayı şey oluyordu. Arıza olabiliyordu. Ya da bu uçlarda sıkıntı oluyordu yani. Temassızlık falan olabiliyordu ama İnşallah bakalım sorunu çözersek. Şöyle yağlayalım biraz kendine gelsin. Aynı zamanda şuraya da temizlememiz lazım. Artı eksi uçlarını. Ve arkadaşlar buraya da düzelteceğiz. Bir bakalım. Pensilimiz neredeydi? Buraya arkadaşlar uçları bayağı kötü olmuş. Buraya motorun değmesi lazım. Eğer bunu çalıştırabilirsek sipariş etmeye gerek kalmayacak. Daha ucuza mal olacak. Yoksa bir motor bir sürü para. Bunu lehimleyerek de şu uçlarını uzatabiliriz biraz. Şurasında arkadaşlar şöyle telle biraz şöyle temizleyeceğiz. Kapağı sökmesi biraz zor oldu. Plastikten kaldırıp zorladık biraz. Evet arkadaşlar, bunu da temizledik. Bir bakalım şu uçlar, gerçi uçların şu an değeceğini pek sanmıyorum ama gene bir şöyle bir deneme yapabiliriz. Bir bakalım. Şöyle artı eksi. Şu an hala çalışma yok. Sanırım daha değmiyor. Normal şöyle içeriden artı verdiğim zaman da çalışması lazım ama bu şekilde de bir sonuç yok. Ya iyice gitti. Şuralara bir bakayım. Tekrar çalıştırabilirsem tekrar çekimi yapacağım. Şimdi kapatıyorum. Bakın arkadaşlar benim malzeme. Aman. Esra teyzem sürdü. Esra teyze mi sürdü? Çok güzel sürmüş ya. Ojelerin pek güzelmiş. Ondan Harika. sonra çıkmıyor. Çıkmıyor mu bunlar? İyi olmuş. Çok beğendik. Oyuncaklarımı göstereyim mi? Tamam. Şöyle. İster. Onlar tornavidalar mı? Hayır. Kız. Bunun çünkü elbisesi yok. Bunun içinde de Anladım. kız var. Bunun sana açılıyor şimdi. Bunun yeri hiç yok. Çünkü nerede yapmışlar? Anladım. Şuraya koyuyorsun. Evet arkadaşlar, buradaki küflerin gitmesi için şöyle bunları zımparalıyoruz şöyle. Burası küflenmiş çünkü. Aynı zamanda ben yağlama da yaptım. Gayet güzel oldu şimdi. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu temizledikten sonra tabi önce buradaki plastiği çıkarıyoruz. O şekilde çıkıyor. Bir saniye gidelim. Gürültü yapma. Gürültü yapma ama ben şey anlatayım. Gürültü yapayım. Ondan sonra buradaki şuradaki malzemeler arkadaşlar. Elektriği veren malzemeler kötü. Bunları tekrar yapacağım.
kırıldı zaten. Şöyle göstereyim size de. Çok güzel yaptım ben. Şunlar da arkadaşlar, evet. Şu an tam net gözükmüyor ama bunları yaptıktan sonra motoru ben çalıştırdım. Sıkıntı buradan arkadaşlar. Bir de içeride küflenmeden. Bunlar elektriği verdiği zaman motor çalışıyor. Denemesini yaptık zaten. Şimdilik bu kadar. Buraya artı eksiye şöyle motoru değmesi için bir şey yapacağım. Bakalım. Ondan sonra motorumuz çalışacak. Şu an denemesini yaptım, çalıştı ama orasını çekemedim. Çünkü çekerken de kırıldı zaten parçaları. O yüzden orasını çekemedik. Şöyle kırılan parçaları şöyle küçük parçalardan arkadaşlar. Evet, onu da yaptıktan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik herkese hoşça kal diyoruz. Bilge. Ama nereye kavuştuk? Sen konuşacak mıydın? Hadi konuş bari. Ne anlatacaksın? İyiyim. Işık. Işık. Anladı şimdi. Hadi bakalım. Aman. Ne güzel ışıkmış ya bu. Bunu sen tamirlerde mi kullanıyorsun yoksa? Işığı mı kapatacaksın yoksa? Ama sen dışarıda açtın. Yanlış kapattın. Sen şöyle duvarı tut, ben çekerim. Duvarı tut ışığı sen. Işığı duvarı tut. Ha. Ha. Çok güzelmiş ışığın ya senin. Harikaymış. Artık hoşça kal diyelim mi artık? Hayır, daha fazla. Sen şimdi nereye gideceksin? Markete. Hayır, markete değil aslında. Evet. Bakın arkadaşlar. Doğum gününe mi gideceksin yoksa? Elbiseme. Evet, elbiseni göstermiştin zaten canım. Çok güzelmiş. Biz eşleme gidiyoruz doğum Evet, günü için. Doğum günü varmış. Bana doğum günü var ama. Hı hı, senin doğum günün Nisan'da daha gelmedi. Gelmedi daha ama. Ama kedi de alacaklar bana. Çimen kedi onu oradan takarız. Evet. Yani. İsmini kedi alacaklar. Bulursak eminim çizme kediyi buldun mu? Buldun mu? Evet, şimdi kedi buluruz bakalım. Bay bay. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Tekrar hoş geldiniz. Helikopterimizin Merhaba. motor Merhaba. kısmı. Merhaba. Evet. Merhaba bakalım. Bakın. Şöyle biraz. Ha. Bunlar ne ya? Şey. Neymiş onlar? Yemek. Ne yemişmiş? Kızım yediriyor. Ne diyor? Allah. Benim elbisem yok hiç. Göstereyim mi Evet. bir kafanı? Elbisen var senin. Yok. Üstündeki elbise işte. Bakın. Çok İki güzelmiş. fare. İki fareli hem de. Evet. Elbisenin iki fare. Elbisenin iki fareli. Bakın çoraplarım arkadaşlar. Evet, çorapların da ama çok güzelmiş çorapların da. Harikaymış. Müthiş. Şöyle de sakabiliyorum. Bakın. Daha bunu giydim arkadaşlar. Evet, bakayım. Ve bunu seçtim. Onlar çok güzelmiş. Çok güzel. Bunlara da için gibi. Bir tane daha var. O da. Bu da çok güzelmiş. Bir de panı var. Evet arkadaşlar, motorumuzun şu kısmı içindeki şuraya taktığımız kısım arkadaşlar, sarı kısım. Gel. Bu çalışmadığı için Gel. içindeki şuradaki küçük teller hasar gördüğü için motor çalışmıyordu. Şu motordan söktük bunu arkadaşlar. Buraya taktık. Uydu arkadaşlar. Şimdi burada bir
elektriğin içinde kalan elektriği almanız için bir şeyimiz var. Mercek neydi ismi aklıma gelmedi. Kondansatörümüz var. Evet arkadaşlar, bunu buraya taktık arkadaşlar. Şu an çalışıyor. Şöyle de göstereyim. Buraya 5 volt adaptörle 5 volt verdiğimiz zaman şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sesinden de anlaşıldığı gibi. Hatta başına şöyle bir şey takalım arkadaşlar. Bir saniye. Bunu size göstermek için bir tane şey takacağım başına. Aparat takacağım. Döndüğünü göstermek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aparatımız dönüyor. Pervanemiz. Şimdi arkadaşlar bu motoru şunu çıkartıp şu mercek kondansatörü çıkartıp arkadaşlar şu helikopterimize bağlayacağız. Şu kısmına. Şöyle bağlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra helikopterimizi takacağız, çalıştıracağız. Ben şu an çalıştırmayacağım bunu. Bunun ucuna da arkadaşlar tekrar dişliğimizi takıyoruz şu dişliği. Evet. Dişliğimizi de taktık arkadaşlar. Şöyle. Dişliğimizi taktık gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar buraya bu şekilde takıp şuraya vidalayacağız. Ben bunları takacağım arkadaşlar şimdi. Ondan sonra taktıktan sonra tekrar çalıştıracağız. Şimdi bu evreleri uzatmamak için kapatacağım. Tekrar çekeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motorumuzu taktık. Şuradan da anlaşıldığı gibi buranın başlığı sarı. Orijinal olan başlık siyah. Motor yine aynı motor. Sadece başlığını değiştirdik arkadaşlar. Şimdi bir deneme yapacağız. Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yalnız burada anlayamadım. Bu parçanın üstü olması gerekiyor. Şurada. Bunu sanırım söküp tekrar takmışlar. Ters takmışlar yalnız. Bunu değiştirip gene bir soralım. Bu modeller bu şekilde mi bilmiyorum ama çünkü şurada üstte baktığın zaman burada bir şey yok. Delik yok çünkü. Galiba bu model böyle. Denge çubuğu ortada ilk defa görüyorum. İlginç. Normalde şu üstte olurdu. Hatta bir tane burada var mı örnek? Evet, şurada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar normal denge çubuğu üstte. Ama bununki ortada. Bir kapatıp arkadaşlar tüm aparatlarını kapatıp ondan sonra çekimimize devam edeceğiz. Bakalım ne olacak. Uçacak mı uçmayacak mı göreceğiz. Evet arkadaşlar makineyi yaptık. Şu an şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Motorun sarı motoru şurada görebilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi açalım. Şöyle gördüğünüz gibi ışık yanıp sönüyor.
Böyle göstereyim. Burada ışıkta yapın. Arkadaşlar bu ışığı durduğu zaman harekete geçecek demektir. Şöyle önce bir geri bir ileri yapıp ışığı sabitlenmesini sağlıyor. Gördüğünüz gibi şu an sabitlendi. Işığı hazır arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Babacığım bunun Dur pilini sen yapacağım. çalıştırırsın. Yok ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışıyor. Ben çok korkuyorum. Korkma canım. Niye korkuyorsun sen? Sen niye korkuyorsun? Evet arkadaşlar. Gayet hızlı dönüyor. Şimdi bunu yerde deneyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok heyecanlandım ben. Çok heyecanlandım. Çok heyecanlandı bile. Hmm. Ben heyecanlandım. Şimdi yere koyalım bakalım nasıl şey yapacak mı? Evet arkadaşlar. Şimdi bunu şey yapacağız. Dur kızım. Şurayı kaldıralım. Ama onlar niye kaldırıyor? Şimdi arkadaşlar bakacak ya nasıl uçacağını. He, anladım. Evet arkadaşlar bunu şimdi uçup uçmadığına bakacağız. Sen şöyle tutabilir misin kamerayı? Tamam. He? Tutabilirim. Şeyi helikoptere çekeceksin, tamam mı? Ben uçuracağım, gel. Şuradan tut alttan. Hele dur ben şunu çıkarayım. Ah, tut bunu. Şunu bırak, şunu bırak. Heh, tamam. Şimdi ben helikopter uçarken Tamam. sen o helikopterin uçtuğu yerleri çek, tamam mı? Vay canına. Böyle bu şu an kendi etrafına dönüyor. Şöyle yukarıya gitmiyor ama. He? Yukarıya gitmiyor ki. Dur bu şeyini güveniyorum da. Vay canına. Sen ama şey yapmıyorsun. Sen ama şunu tutmuyor ki. Dur ben kendim çekeyim mesela. Bu niye uçmuyor? Dur. Dur. Neymiş o? Gördün mü? Evet arkadaşlar. Helikopterimizde eksi artı kutup bağlantıları yanlış olduğu için arkadaşlar. Aslında eksi artı bunlarda motorlarda fark etmiyor. Yalnız yönünden fark ediyor. Eğer eksiyi buraya artıyı buraya bağladığın zaman mesela sağ yapıyorsa ters çevirdiğin zaman sol yapıyor arkadaşlar. Bunu ben bir RC arabada fark etmiştim. Burada da aynısı oldu. İki pervane de aynı yönde döndüğü için havalanamıyor. Birisi sağ yaparken birisinin sol dönmesi lazım. Şimdi eksi ve artı kutuplarını değiştirdik arkadaşlar. Şimdi tekrardan deneyeceğiz. Ve uçtuğunu göreceksiniz. Şöyle açalım. Ve denememizi yapalım arkadaşlar. Bakalım be arkadaşlar. Gezeceğiz mi? Evet. Bakalım uçacak mı? Çekil bakalım oradan. Nereden çıkacağım? Şuradan mı? Hı hı. Bakalım arkadaşlar. Sen orada dur. Sen fazla yaklaşma. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi uçtu. Ve tekrar bir deneme yapalım. Evet ben fazla uçurmayı pek beceremediğim için biraz az uçuruyorum. Abo. Şimdi ayağıma geldim. Vay canına. O sen. Uçuracağım da ben fazla uçuramayı bilemediğim için tam şey yapamıyorum. Çok fazla uçuyor. Bir de evin içinde sağa sola çarpıyor ya. Şu tarafta dur deneyim. Şurada deneyim. Şurada deneyim. Çok güzel açıyor. Evet.
Evet arkadaşlar, Tamam gel. fazla da Çok fazla şey yapmak istemiyorum çünkü arıza vermek, bir yana zarar vermek istemiyorum. O şunu açın. Gördüğünüz gibi şu an uçuyor. Ben tabi tam havalandıramıyorum yani. Havalandırıyorum da yere konarken onu beceremiyorum fazla. O yüzden bu da gördüğünüz gibi hemen havalanıyor. Bir de şöyle tekrar şey yapalım. Ya. Ya çok yoğun. Ya oraya çok uçmuyor. Ama çok uçacak da ben şey yapamıyorum. Ben kendim yapamıyorum. Normalde uçuyor. Uçuyor ya bende. Çok fazla yaklaştı. Sen dur orada. Bana Gördün mü? geri geldi. Bana geri geldi. Uçuyor, gördün mü? Uçuyor. Şimdi arkadaşlar şurada arkadaşlara hoşça kal diyelim, gel. Bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncağımızı yaptık. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hoşça kal de. Şöyle. Bay bay. Görüşürüz de. Ben bunu oynayacağım. İki tane Bizi gol takip etmeye devam edin arkadaşlar. oynayacağım. Hem tamir yapıyoruz hem sizi de bilgilendiriyoruz bu sayede. Ufak tefek işleri kendiniz de yapabilirsiniz. Bay bay. Eğer takıldığınız bir bilemediğiniz bir şey olursa bana yorum kısmına yorum yazın. Size en geç bir gün içinde dönüş yaparım kesinlikle. Her konuda yardımcı Bay olurum. bay. Bana da Çekinmeden yazın. yorum yapın. Bana şu yoruma yazsınlar mı? Bana da ya. Evet. Kızıma da yazın. Kızım da yorumlarınızı bekliyor. O da şey yapıyor. Şöyle koyalım kızım şuraya. O da yorumları merak ediyor. Ben onu okuyorum. Yazılan yorumları. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bay bay. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için önemli. Paylaşmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla abone olmasını teşvik ederseniz seviniriz. Herkese hoşça kalın diyoruz. Hoşçakal. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı tahminler diyoruz. Bay bay. Yukarı uçur. Çok yüksek. Burada da şu tarafa bakalım. Dur. Tamam. Dur. Kapat gari. Tamam. Tamam, bu kadar yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Pili bitiyor. Kapat gari. Tamam. Hadi. Kapatalım da ondan kapat. Hadi. Neymiş o? Hoşça kal de. Başla.